Sige na, ano. Hello. Ay, naku naman yun, sulat. Sana birthday pala. Sana may birthday pala. Joanna, happy birthday. Tani, may cake too. Din ang cake, Jo. Din ang cake. Tama na. Wish mo lang sana. Yes, sir. What's your message to me? First of all, I would like to thank Wawawi. What time is it? Sponsor po. Yeah, that's right. That's all. No. As in po, really. Johan Salaga, thank you very much. Happy birthday and You're welcome. please support Wawawi and Jollibee. Jollibee. Thank you. Thank you very much. Coca-Cola. Johan. Okay. Thank you very much. You're welcome. Danny. Johan, kabalo ka. Sa kalamutan. Kalamutan, makakaroon namon. Wala kami gina. Salamat sa ginatag sa pagkaon. Kami gina yan. Sorry. Kabalo naman ka mo kami klase ta. Punta ka gina. Okay. Intindihan na. Si Eldon. Ay, kabalo ka. Gihapuhap ako sa likod ka gina. Igrit yak ko. Appreciate ko Nalawayan ka na siya. Galing kay Sino nung nalawayan? nahuya sa akon ko no mag-attend. Pero kung gipersa ko to sa Masarap yung ano yung ano. That's homemade of Rulame. Thank you. May Ang bayo nila namin law ay kung siya si Eldon kasi si Milto yung blow ay kung gapo na no. Yes. Hoy, wala ko I bilang agree. laway si. Oh, that's all. It's your turn. Jo! Kabala naman sa feelings ko. Nama. Intindihan ko na yun. That's why you're here. Love you. Okay. Hi, Mate. Jo, happy birthday. I hope you hope me. Tanay mo na ka agad. Congratulations to me, Dad. Advance congratulations. Yeah, thank you. Jerdam, what can you say? Thank you sa lahat-lahat. And sa kagutom na pondo. Tapos ako. Sa success ko sa lahat ng studies. Okay, thank you so much. Aloba. The one and only sa akon nakapuwi, ha? Si Aloba. Aloba, what can you say? Kabalo ka lang kina, Jo. Hindi na kaingon sa kamera. Tatlo ko, kasi may nagulat. Nagreklamo. Ginano ba to bang? Ginano ba? Galit Jo. Ay, ano na nilo ba pag Tade, liwata. Ano ba? I appreciate nga rin ka dito mong. Thank you sa present. Si Joy ko. Mary Joy Padasas, it's your turn. Kabalo ko nga na, ilang kabalo ko nga nahidlaw ka na kalyunen. Pero, Boss Joanne, ako message ko the time na you spend your time with me. Tani, birthday mo araw para may pagkaon ka. Go! Thank you sa sponsor sa Coke. Okay, Jollibee. Andrew Lamay. Happy birthday. Wala isang song. Thank you for the food. Wala na. Okay, thank you. Aba, May kinabang crush mo na. Crush ako. Dapat isula. Crush na. Ay, hindi pa nagawa. Ako na na. Sando? Sir ni Yaya. Sir ni Yaya. Cherry Ann, it's your turn. Hi, Jo. My dear sister. Hindi ka na ang teenager na. Teenager. Thank you so much for being such a good friend of mine through thick and thin. Sa katumbok. Sa mahirap sa mayaman. You're down. Thank you so much for
For being such a good friend. Na gani. Laking gatas. So, laking swap. Laking bear brand. Tayo. Dahil laking bear ba ako? Laking swap. Ay, may kakaiguan. Ari, ano gani? Bonakit. Oh, sige, sige. Sir, laking muna, kagang. Oh, laking muna, laking muna. Bunakid. Bunakid, laptop. Isuan, ano na yan, gatas na. Laking bear brand ako. Ralame. Okay, there go. Sige, enough pa. Thank you, thank you. Salamat. Pasaway. Ma? First time video. Hindi kita matindog. Hindi kita matindog. Pwede lang kaya ano. Enough na na. Oh, ibibigay na ako ng kaisa tapos enough. Okay na ba? Thank you so much for this wonderful day. I appreciate you guys for being here right now. Oh, there. Para sa ako, this is my 18th birthday, although I'm 20 now. Plus 2 ha? That's all. Makauna ko. Sige na, Chaya. Nagapamira kagid. Stop.